Like this, like this, President Bola Ahmed Tinubu ti fa wèrè lọ́yàn. You heard me right. Àwọn ọmọ Gen Z ní Nàìjíríà, wọ́n ti jáde fún President Bola Ahmed Tinubu. Wọ́n ní the youth are now ready to speak up. Ah, ó ti di wàhálà o, ó ti di gòbe. Wọ́n ní kò sí kíni máa ń fa agùn mọ́, wọ́n ní kíni máa ń fa ajá ni. Wọ́n láwọn ready àti fàájà pẹ̀lú President Bola Ahmed Tinubu. Ah, president nìkan ni gbogbo wọn bá fàájà o. Lọ́wọ́ yìí, ó ti kan pastor, ó ti kan àfáà, ó ti kan imam, ó ti kan jẹ́jẹ́ ni mo jókòó mi. Everybody làwọn youth ń fà nísìnyí o. Kódà wọ́n pè wọ́n títí, wọ́n ní ọ̀sùn. Kí ló fa wàhálà? Ìwọ tó bá mọ ohun tó fa wàhálà, President Bola Ahmed Tinubu ló bọ́ta. Ó ní the youth should look at me in the eyes and tell me what is wrong. Ni youth kan bá bọ́ta, youth corper ní pàápàá, youth tiẹ̀ tún ní corper lẹ́yìn, ló bá bọ́ta. Ó ní ebi ń pa àwọn èèyàn, ó ní ìyà ń jẹ àwọn, ó ní President Bola Ahmed Tinubu, ó ní your government is terrible. Instead tó yẹ kí wọ́n wá solution, àwọn ìyá kan bọ́ta, àwọn ọmọ mi sí, àwọn appointee, wọ́n bá bọ́ta, wọ́n bẹ̀rẹ̀ sí ní pè lórí phone, wọ́n ń threaten youth yìí. Youth corper ni o, ẹ má gbàgbé. Ṣùgbọ́n lọ́wọ́ yìí o, àwọn ọ̀dọ́ ti dìde pé àwọn máa ṣe 30 days rant challenge. Everybody máa wá bú president. Wọ́n ní kẹ́ lọ kọ́gbẹ́ ẹ̀wọ̀n tó pọ̀ o, torí ẹ máa kó èrò síbẹ̀ tó pọ̀. Ó tiẹ̀ mo tiẹ̀ ń gbọ́, wọ́n ní àtúnjẹ owó. Please, let's listen. Wọ́n tó bá fẹ́ wo show yìí, jọ má rẹ́rìn o. Tó bá dẹ̀ máa rẹ́rìn, make sure pé o bu omi sí ẹ̀gbẹ́ kan. Má jẹun ata. Warning, don't jẹun ata if you want to watch this show, and don't laugh. Ẹ̀yin tó wà lórí Yorùbá Wuyì lórí YouTube, ẹ lọ subscribe sí Ìrìnkèrindò Yorùbá Wuyì. Ibẹ̀ lẹ ti máa rí kinní yìí wò. Tẹ bá rí wò ní first day, second day of the ranting, ẹ lọ sí orí Ìrìnkèrindò Yorùbá Wuyì, ibẹ̀ lẹ ti máa rí other days tó kù wò. See you. Ẹ jẹ́ ká kọ́kọ́ gbọ́, ẹ má rẹ́rìn o. Abeg o, na hungry I dey so. Me with my family. How many people go die before you get sense? Tinubu, abeg. I dey beg you. Kulu what? I no say nobody vote for you. You enter. But no be force o. As you say make you dey hungry, jeje something. Market women, make we join hand to beg Tinubu, make everything come down. As I dey talk to Tinubu, small pikin sleep mess. Wake am make e hear the other. Guy man, no talk say I dey talk to you o, because if you no open coke, you no go make. You don do am wey e no good o. No be only you dey that seat o. You come meet people for there. You no dobale. I dobale, church people wan dobale, they go just gbab man Nigeria. Everybody go go for the matter. E go enter network. Problem? You go fall gbagada. Will you keep quiet? Wey e no good o. Chai. Wey e no good, you no suppose to fall gbagada. Yeah, this one. Internet just comot am. Me, I just go go am for my own. Tinubu lawowo. I dey beg you o. Tinubu. All those boys, everybody dey hate. Nobody dey cha. Start everybody come calm now. Orí everybody pé sí. Abeg, which part of Nigeria this woman come for? Tinubu, if you no open coke, you no dey make shh. Everybody don calm down. Last last, orí everybody ti pé. Now let's listen to this guy. Ah, this guy own pay me small. Mo we listen. Are you ready to learn? Are you ready to speak up? Speak up. Make your 30 days ranting. Everybody must speak up. We go all talk. Talk okay. Jonathan leave 7 trillion debt and he dey pay for subsidy. Buhari leave 77 trillion debt and he dey pay for subsidy. Now Tinubu dey hold 121 trillion debt without subsidy. It's obvious say the general overseer of Redeemed Christian Church of God know exactly what is going on in this country. People can see it clearly. Pastor Enoch Adeboye, you will never make heaven. God don design special place for hell for you. As you decide to collide with these people, you led protest against Jonathan's government. You and your people gather, do this banko banko for this administration to penetrate this country. All the strategies wey una use, we know, and nature go deliver justice against you. Adeboye, you claim to care for the sheep, but you are the wolf destroying the sheep. All the strategies wey these people take enter government, they kpai through bandits and all the atrocities wey these people commit just to penetrate enter power. You know how many lives wey waste for naught? All the Chibok girls. This current administration make sure say Jonathan leave that office by fire by force, and nobody know say you dey part of them. But time don come. The cry of those people, their blood don finally reach God ear, and he go deliver justice against you. It's obvious how una dey disguise, dey deceive people in the name of Christianity. You dey dine with blood-sucking demons, and if they ask you, you go say, "Jesus no dine with the sinners." You see you, Adeboye. Nature go judge you. Yes. Innocent people don kpai because of that protest wey you participate. Millions of lives have been wasted because of that protest wey you participate. And their blood continue to haunt you and your family. None of una go go scot-free. Since you leave the work wey God give you, go dey do the work wey you decide to do by yourself, nature go judge you. Father Mbaka, you no go kpai well. The iku wey go locate you, e go damage your body. The iku wey go locate you go pieces your body. They no go see part of your body pick. Reverend Father Mbaka. See all those atrocities wey una commit against humanity for this country. una no go go scot free. The office wey God give una to control, una choose to use am wicked people. Because of how much? Because of how much? But nature go do im work. Posterity go do im work full time for una head. Una see these two men of God? Na dem be the reason why we dey where we dey today. Na dem be the reason why we dey suffer, dey cry, dey do this ranting today. Una think say hand no fit touch una, but hand of God himself, the man wey una dey lie for im head, im hand go touch una, and una no go escape im wrath. Na me talk am. Millions of people have died. Hunger dey land, and millions go still kpai because of una. Now every citizen in this country is owing 656,000 naira. Money wey we no know where e take come from. Money wey all of una gather dey share, na we dey pay. And you think say God no go judge una? Adeboye, you think say God no go judge you? Fani Baka, you think say God no go judge you? Una no worry. Una must wise for this country. Una must wise by force. Ozuogidini, before I play the third video, abeg, 650, wetin I hear say everybody dey owe. Abeg, I think say me, I no dey inside o. Me, my family no dey inside. 656,000. Owó kíni? Ṣé free medical care la rí ni? Àbí free health care? Àbí free school la rí lọ? 656,000 each citizen of Nigeria. Ah, àmọ̀ wá dáràn. Irú kí leléyìí? Irú ìlú wo la yà yìí? As this thing dey go, you sure say e go end soon? Báwọn ọ̀dọ́ ṣe ń fà lọ yìí, ṣó máa end kíákíá báyìí ṣá? Àbí kó máa lọ bẹ́ẹ̀? Ojú bọ̀bọ̀ yìí korò gan o, inú ń bí gidi gan ni. There's no, my brother, point of correction, this is more than hunger, this is starvation. Ebi, ebi, eléyìí tí kò ní ebi, ó ti di ìyàn. Ha! Tí ẹni tí ó bá fẹ́ kí o má kú síbi tí aṣọ òun bá wà, kó má kàrúkọ mi sí àwọn tó jẹ 656,000. Owó kíni? Owó kíni? Abeg, make we listen to the third person. Kó tó di pa máa fi èpè, abẹ́ sí máa ṣépè fúnra wa. Kí ló dé? Now, listen, let's see. I think all of us are now getting, guys, Ha! Guys, I think all of us are now getting tired. I think this thing don worst to the point that we are now tired. 50. Because why? One pure water now is 50 naira. Was 50 naira. Half of 100 naira, 50 naira. These days, if you give person, okay, if person beg you for money and you give am 1,000 naira, the person go just look you like this. Wetin, abeg, wetin this thing dey turn to? Abeg, abeg, this one no be joke. Wetin this thing dey turn to? Wetin this thing dey turn to? Everything don, see, I swear to God, nothing wey no cost for this Nigeria like this. See, if you are not making good money, you no go survive, you no go survive right now. You no go survive. You go be like person wey, you go just look like beggar. You go look like person wey no be say you no go, like say you no dey work at all. Why? Why? Make una make all these things easy for us now. Make we no talk about rice. Rice na gold now. If you get rice for house, na gold you get. No be play. This one no be matter. If you get rice for house, you go dey go out, dey come inside, you go dey laugh ni. No be matter of play. Why won't we talk? So because some of us are not talking, does that mean that some people can't talk? They will talk. This is getting crazier. We are going crazy. We are getting mad. We are going mad. Ọmọ ọdún mélòó ni wàá tí wàá fẹ́ ya wèrè báyìí? Like, bro, everything is expensive. Gbogbo nǹkan ló ti wọ́n. Kò sí nǹkan tí ó wọ́n. Anything wey you talk about, how much this thing? Tó bá gbọ́ ìdán sọ, if you hear the price, you go fall. You go, eh? Wetin dey go on? So these days, no amount of money wey you dey make, the money no go fit you at all. Even if the money enter your account, you go know say all this money sef, you no need to buy this, you no need to buy this, the money don go. If you calculate wetin you wan buy, pew, the money don go, pew. Abeg, guys, abeg, government, abeg, make una help us out on this one. Make una help us out on this one right here. Make una help us. Peace. 30 days rant challenge ó ti wá ní agbára báyìí o. Everybody ti fẹ́ ya wèrè ní Nàìjíríà. And do you think Nigerian government wọ́n ráyè tẹ́ anybody? Wọ́n ráyè. Yes, una go rant, rant, rant tire nìkan tí wọ́n máa sọ nínú chamber wọn. Just like the same time táwọn sọ pé a fẹ́ lọ fún protest. Akpabio said it to the Nigerian face. Wípé una go dey protest, he go dey inside him room dey eat. Is that a country? Well, if you want to hear about this ranting, wọ́n ṣẹ̀ṣẹ̀ bẹ̀rẹ̀ ni o, 30 days rant challenge. Just join me on Irinkerindò Yorubawuyi. If you can see it on Yorubawuyi, first day, second day, maybe the next 28 days, or maybe this thing is not ending soon. No. Challenge wo lẹ̀yin fẹ́ ṣe? Now speak up. Send the video to me. Let's show it to the world. Let the world see this. Ìjà yìí ti kúrò níjà àdánwòbò nínú ilé. I think everybody should speak up. Hand don touch everybody o. Ọwọ́ ti ba oníkálukú. Kò easy mọ́. Àwọn táwa nílùú òyìnbó gan, àràrà gbà sí mọ́. Ìyà ń jẹ everybody nílé lóko. A dẹ̀ ní nǹkan tí Nigeria, what it takes to stay in our country and be a good citizen and enjoy. But àwọn kan jókòó tì wọ́n tiẹ̀ kí ẹ̀. Imagine everybody tó ń sọ̀rọ̀, when you talk too much, dem say ẹ lọ gbé. They can make you disappear at any time. We go, but now people are ready. Ọlọ́pàá máa kó anybody. People are now ready to speak up. After all, the president said, "Look at me in the face and tell me what is wrong." We are not here to tell you what is wrong, Mr. President, Mr. Kulumbu, àbí kí ni ìyá yẹn pè lẹ́ẹ̀kan? Mr. Kulumbu, ọmọ olódò dẹ, ẹ̀dẹ̀ wàá mọ́dọ̀ dẹ, ọmọ olódò dẹ ló pè yín. I think pé ẹ̀ ń bọ̀, ẹ̀ ń gbé idẹ bọ̀ ni, ẹ wá mọ́dọ̀ dẹ sọ́dọ̀dọ̀ orin, ẹ bẹ̀rẹ̀ sí ní fẹ́ everybody lórí. Please, what do you see about this ranting? Are you ready for more? Follow me. Let's go. Put your comment in the comment section. We never can tell who will see this. Share this video for more people to see. I love you. Bye.